Assalomu alaykum, qadrli tele tomoshabinlar. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizning aziz ixlosmandlari. Siz asqizlik bilan kutib o'tiradigan Saz Sovet kechasi ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvimizning duratuvchi injener texnik xizmatkorlari sizlarning barchangizga Ramazon ayin bilan qizg'in qutluqlab, barchangizning niyat tilaklaringiz g'orlana bersin degan yaxshi tilaklar bildiradi. Haqiqatında da Rüstem, bu ayda barlıq oylağan maqsetler, igilikli işler kabul boladı deydi. Demek solay eken biz her birinizdin qayırlı baslamalarınız, savaplı amelleriniz iske assın degen jaqsı tilekte mehir muhabbat hüm sürsün degen ajayıp tilekler menen korsetuvimizdi nazeriñizge sunamız. Marhamat, tamaşalan, keulli demalın. Енді ортамызға бүгінгі көрсетуіміздің қатнасушысы, Қарағалпақ эстрадасында атқару шеберлігі, битакрар таланты менен өзінің ықласпентлеріне ие. Әлбетте сүйікті қосқышымыз, Қарағалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, бірнеше таланттылардың ұстазы Дәлібай Мамбетмұратов. Мархамат, ортамызға мұрат етеміз. Assalomu alaykum Dalibay aga, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, bayramlar qutlu muborak bo'lsin. Rahmat. Sizni hozir tele ekran oldida o'tirgan ixlosmandlaringiz, efir orqali ko'rib o'tirganligidan cheksiz minnatdor deb o'ylaymiz. O'tgan o'sha ko'rsatuvimizning dastlabki soni efirga berilgandan boshlab ko'p sonli tele tomoshabinlarimiz ixlosmandlaringizdan ko'p so'rovlar kelib tushgan. Dalibay aga qachon konsertga qatnashadi deb. Міне бүгін ықласпенттеріңізде сондай ымканият Дәлібайға сіздің атқаруыңызда жалы қағызда концерт тыңлау бақытына мәссәр болады. Және бір мәртебе қош келіпсіз. Рахмет. Ассалому алейкум, әзіз достар. Ассалому алейкум, құрметті қосық шайдалары. Бүгін енді Түркия дүниесіндегі 12 айдың сұлтаны үлкен Рамазаны хайттың Рамазан айында сіз әзілермен дидар көрісіп отырғаныма жүрек қуаныштымын. Енді Бұл көрсетудің бір басқалардан айырмашылығы бұланды талантыларды шақырып, бұларды бәлен парвазға атландырып, жіберетін бұл жақсы көрсету. Неге дегенде бұл жерде жалы хауазда қосы айтылады. Соған күшім жетеді ау, сұны ефлеймен ау деген қосықшылар келіп өздерінің қосықшыларын айтып атырыпты. Бірқанша жас қосықшылар бар шақыртлеріміз бұларым. Жақсы айтып атырыпты. Соның үшін бүгін біздің кезегіміз келген екен. Менен сіздермен бүгін лирикалық шекіні сыламан. Мен өз лирикалық қосып жүргеннен кейін, әмі ұқта лирикаға. Лирика өзі өшпес нәрсе ғой, ұмытылмас нәрсе. Көп нәрсені ядыма салады. Жақсы ұқақларыңды, жақсы мәуірлеріңді, ең бір қуанышлы мәуірлерді ядыма салатын бір лирикалық қосылар болады. Соның үшін мархамат қылып бүгін сіздердің қызметіңізде боламыз. Рахмет Дәлібай аға, біріншіден сізді де Рамазан айы менен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Ықласпенттеріңізді, телетамашагерлерімізді көп құттықтап қоймастан дәстүрлі қосыққа нәубетті берсек те, сазендерлеріміз қосыққа даярланамын дегенше, ықласпенттерімізге, телетамашагерлерімізге Telegram тармағындағы нөмірлерімізді естелетіп өтеміз. 99 коды менен 583 41 40 номері арқылы өз SMS-теріңізді қосықшымызды, ұстаз қосықшы Дәлібай ағамызды қолдап-қуаттайтын SMS-теріңізді жолдасаңыз болады әзілер. Оннан қалай берді? YouTube-тағы Мегалайн Қарағалпақстан каналы арқалыда біздің алыстағы ықласпентлерімізді көрсетуімізді тамашалауға һәм SMS қабар жоллау мүмкіншілігі бар екенлігін еслетеміз. Мархамат, дәстүрлі қосыққа нәубетті берсек, Дәлібайға. Бір дәстүрлі қосықты айтардан алдын айтарым сол. Шайыр бір қосық жазар, композитор бір нама жазар, қосықшы бір қосық айтар, художник бір әжайып шығармасы жазар, сонымен аты шығар. O adamın kökü gelip getir. Sonunda bir kosuklarımın biri beni Dalibay kılıp kalka tanıtkan kosuklu dayı kız kosuğu. Kalkımızın hazır delkey kosuğu bulan 70-70'e deyim. Kevülgün ona ait degen ümitlerimiz. Nege degen de usun gü deyim aytılıp yatırıptı. Kurumbay Zeredin müzikasına Daniyar Alanzarp sözünü kosuk dayı kız. Marhamat tınlayınız. Getir getir getir. Bye.
Ağırındağı alman benim, ursan da Kesek benim, ura körme doya, kıl doy kız Köpşülektin kız aldın da, kusan da, kusan da Avlan cirde, kuva körme doya, kıl doy kız Köpşülektin kız aldın da, kusan da, kusan da Oğlan girdi kuva körme doya kız doy kız Sözde balmay albırap dur jiyenin Del kesbinin ele verme doy kız Aşkı digin bular katta giyele giyele Sözlerime küle verme doy kız doy kız Aşka diken bular hatta kiyele kiyele Meni aitsem kule verme dayı kız doy kız Gafleremde hazin sözge vurma kız Söz aytsar joyimas koynday kız Ağayın sen de boylanıp durma köp durma köp Kız ağsar dayımız koynday kız doy kız Ağayın sen de boylanıp durma köp Kız ağsar dayımız koynday kız doy kız Dayı kız doy kız Ay rahmet Dalbayağa, sağ olun, salamat olun. Dalbayağa, endi sonca jıldan ber, hazil dalke kılganınız jeter, dayı kızınızga endi eferde hazil dalke kılmayak koyun, ötin sizden. Albette. Sene bir kosu kosun. Endi bärşemizdin ustazımız, bärşe kompozitorlardın ustazı, Atakhan kompozitor, Najmadiyeva Muhammediyev'tin Әжейіп бір қосылы бар, намасы бар. Өзбекстан ғарманы, Өзбекстан, Намқар Қалпақстан қалғы шайры. Өрайымға Исуфтың сүймегенге сәлемі жоқтыр деген бір әжейіп қосылы бар. Мархамат! Мархамат тыңлаймыз. Aşıklardın yolu var, süymegenge selam yoktur. Sonunda da senin yine başbayla sor selam yoktur. Sonunda da senin yine başbayla sor selam yoktur. Aşık bakmaz boş kalınan, kanat biter kıyalanan. Başa katız pesalına, yetim digin temem yoktur. Başa katız pesalına, yetim digin temem yoktur. Maşakatız pesalına, yetim degen temem yoktur.
bereket bele davran. Bizde ötüp sizde kalgan. Men baykusuz kimde jangan. Bir dert yerge belen yoktur. Men baykusuz kimde jangan. Bir dert yerge belen yoktur. Ebrahim'in arzu halim, katkasın halim yoktu. Aşığa yaz arzu halim, katkasın halim yoktu. Selam yoktu. Hay rahmet Dalbayga, sağ bolun, salamat bolun deymiz. Dalbayga sizge ilahi talant berilgen. İbrahim ağanın derlik köp şığarmalarını yadğa bilesiz. Danalıklardan ullu yazuvçılarımızdın şığarmalarını. Bulardın bäri köbirek nenin täsiri? Bulandı. Ben sonday bir şahsı bir vaxtlarga tüstüm. Vaxtları son insanlar menen Medinat küllerinde başka respublikalarda mesela o vaxtlarda Başkurtistan deyimiz ve Tataristan, Dağistan safarlarında Goksi'ye hamdan buldum. Hem kaysı bir uçuraskan yerimde Goksi menen işte odan köp sohbetler aldım. Hamdan buldum, hizmetim kıldık. Goksi'den köp nersi öğrendik. Sonuç evine ve İbrahim Ağa'nın kostularını mı öyleyim ben? Namaz şakırıp duratım kostular bulardım bari de. Sonuç için bu her bir aylayım kegende Sevbiyet'in arkası, ikinci kitaptın arkası. Hem de lahi talantın arkası, katıklaklık dedik o bizim halkımızda, jalpaklarda. Katıklaklık olam gerek, tınlaban bilu gerek, tınlığın da sen tüsünüban bilu gerek. Yatta saklap, yatta saklap. Энди дал баяга социалдык тармакларда жүрөт белсендисиз. Мен катар кошуларыңыздын дээрлик репертуарыңызда баары кошуклар орун алган. Биз интернет тармакларында күзөтүп барабыз, тыңлайбыз. Анан кала берсе сол орунда, ягъни сол интернетте ажайып пикирлериңиз, өмүр тууралы, достук, мухаббат хакындагы, иман, инсап тууралы бир көз карасларыңыз. Бул пикирлер кашан пайда болгон? Дурс. Пикирлер энди Kalkımızda jaqsı söz var. Köş yerip gelip söylet deydi. Yere yere. Aldında jaqsı insanlar menen waqtında jaqsı insanlar menen söhbetlesip bolsaŋ, jaqsı insanlarga qosılsaŋ, jaqsı yolga salgandaŋ ustazlaryŋ bolsa aldında ülken baxıt seniŋ üçin. Endi sol kollejdiŋ waqtımızda burunğu uchilişe bizdiŋ muzikalny Özbekistan'dan Qaraqalpaqstan Talgar tesi berdi qatında selkhunla uriyatı Bazarbayga Nadirtin Tarbiyasını alalımız. Kütübür katlı kollu hem senin köp nesini talap şanı demedin. Bolsan bulasan, bolmasan ketesin. Son insan kalıverdi sahnada şimdi Jai Cennet'te bolsun. Törtü Respublikan'ın kalıq artisti memleketçi sılıkların lauriyatı Bayram Ağa Matçanıp degen insan benim ustazım bol. Sahnada turu, sahnada kiyinu. Onun sahnanın özünün zakonu var. Onun özünün zan zakonu var. Zamı var. Zamı var. Zamı var. Sol Kayıt turu sahnada. Madeniyatı. Madeniyatı. Onun söylüyor. Madeniyatın senin. Soların ben son insanlardan hazır. Apalarım benim aldığımda. Bularım ustazlarım değil ben. Tamara Daşurunova, Gülpaşın Sarımbetova, Bevra Ötepirgen ve bunlar. Benim aldığımda ülken etolan adam var. Mecmeden Sıtbayıp. Ülken rejistör mesela sahnada kayıtıp şu, kayıtıp söylüyor, kayıtıp turu. Bunların beri. Son insanlardan görünürsün. Kostu aytu, kegenin keyingi kompozitorlarının istesi bular öz aldına dünya. Sana Najmadan Muhammedin pen istesi bul öz aldına dünya. Elbette. O kişinin sana üretimleri bul, bul başkası.
Zeredin pensiyası bul. Ulam sonday korunmayan. Şarapadin Pahradin penen. Solardın bärinen kelip çıkan derse, osu bugünkü halka tanılıp jürgen osu. Pikirleriniz, aha, pikirleriniznin payda boluunda da olardın namlı malum derecede tasiri bar. Hakiki. Келин чарыл сорунда жана нөөбөттү бир жип косукка берсек да, кийин мынакей көплөгөн тамашабөлөрүбүздөн алла качан эсеңиздер келип атыр. Дурус айтасыз. Косуктан кийин эсеңиздерди окуп эстиребиз, азырча дал баягы нөөбөттү беребиз бир жип косук. Энди жана бир композиторум болду менин. Баштагы айхыз менен тааныткан Курбанбай Жаридинов деген инсан болатын болса, одан кийинки айткан косугум Нажмадин Мухаммедин Аксакал, атакан композиторумуз ки болсо, энди жана бир lirik kompozitorum oldu benim. Yübileyleri öttü müne 70 yaşı benim. Karakalpaksan Respublikası'nın hizmet görüştüğüm korkumunlar gayretkere Şarafadin Pakhradinov diyen insan var. Son insanın müzikasına, Şarafadin Pakhradinov müzikasına Bayniyaz Kayfınzar sözünü bir gül göründü de ketti. Merhamet. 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 Yazdım payızlı keşinde, şürsem taza bağışında, bir gül köründe de kette. Şakasını samal ederim, uslasam kolda tiderim, jelvası canlı küydürüm, bir gül köründe de kette. Bir gül göründü de gitti. En mençime asa kete, özün yurttan tasa yete. Levin tutsa bolsa uçlasam kolda didirip, jelvası canda küydürüp, bir gül köründe de ketto. Bir gül köründe de ketto. Degenim gülden kürkem, şanın aziz gözler yerkem. Olsa su kötürmez erkem, bir gül köründe de ketto. Kevli mansar nurlu yüzün, tağı da bir körsem özün. Süyer yedim baskan izin. Bir gül köründe de ketto. Bir gül köründe de ketto. Bağdan balın tapsa yeger, Jelvan azlanar yerkenen. Aa,
Kevlimin sarı nurlu yüzün, tağı da bir körsem özün. Süyer yedim başka onızın, bir gül köründe de kettin. Bir gül köründe de kettin. Bir gül köründe de kettin. Evet, sağ olun, salamat olun deyimiz Ali Bayağı. Bir köründe de kette halkımızın direktörlerinin, keulilerinin oran alğan kosu. Şu da ajayıp kosu. Yani jüp kosu kosu dedik Ali Bayağı, keyin kosu. Oldu, yendigi kosu ofadar bolu. Aha. Vatanga ofadarlık. Dostka ofadarlık. Şahsı körgen insanga ofadarlık. Kattı kıyınlarsan. Sonday bir ajayıp mövretler yadına çöğütüğün kosu, Kadır Bayhlalık müzikasına, Sadır Bay İsmailov sözüne, Opa darın men bulayın. Marhamat. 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 Aşıklar sevle gülayım, encimde yaş boyarım. Zollarında entezarım, o padarın min bulayım. Aşıklar sevle gülayım, encimde yaş boyarım. Zollarında entezarım, o padarın min bulayım. Akıl bulup adas kandım, gözlerimde nur bulayım. Çoldaz bulup adas bandı, kırpeklerim kamas kandı. Akıl bulup adas kandım, gözlerimde nur bulayım. Patpanım uranımda, senin kalmay bir adımda. Kusup sesin kıyalında, tavsın mastajır bulayım. Bir patpanım uranımda, senin kalmay bir adımda. Kusup sesin kıyalında, tavsın mastajır bulayım. Zoldaz bola balaş bandı, kırpeklerin kamas kandı. Akıl bulup adas kandı, gözlerimde nur bulayım. Zoldaz bola balaş bandı, kırpeklerin kamaskanda, akıl bulup adaskanda, gözlerimde nur bulayım.
Рахмет, Алмайға. Қандай ажайып қосық, хақиқатында да көпшілікті жасылығына еріксіз қайтарған табиғи. Әлбетте, әлбетте. Енді Далбайға көпшілік ықласпентлеріңізден, телетамаша көрерменімізден SMS-тер келіп отырыпты. Өз орнында оқып естіріп қойсақ, Шаргүл. Шүда дұрыс, мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті інім Рүстемім, қарындасым Шаргүл. Сіздің жамаатыңызға көп салы ықласпентлеріңіз атынан міннетдаршылық білдіремін. Сіздерден менің өтінішім Далбай Мәмбетмұратовқа талантына тән берген ықласпенті атынан сәлемімді жеткерсеңіз. Қосық қатарлар мен жеткізіпті, сенің ашық болған дайы қызыңа жазған қатларыңды мен тасып жүрдім. Ол әзір ақылық сүйген кайуана ана мұйығында киелі ұшқыңды көрдім. 45 жылдан өтті менің шамамда. Сахналарға шығып қосық айтқаның, Her мұқамға дөніп көрді басқалар қарақалпақша бағдарыңнан қайтпадың. Талантыңа тән берген өз қалқың бар. Сен дайымсаң, мақтауыма хақым бар. Қош хауазың жаңлай берсін талмасын қарақалпақта өшпейтұғын атың бар. Иман, иман бабамыздың әулады, ата тегін, тегін емес ұлысаң, қарақалпақ сахнасының бүлбілі өзгеде жоқ ырғақ бенен құлысаң. Ең жақсы тілектер менен жиенің Марат Нағметұллаев депті. Жүде ажайып жазыпты Марат ағаға да. Марат ағамызға да шайыр, халқымызға белгілі инсан бұл инсан да. Өз міннетдаршылығымызды білдіріп қоямыз. Сізге рахмет. Енді кісінің бір ажайып жері бар да, бұл енді Таганрогта бітірді бұл. Орыс тілін бітірді да бұл. Орыс тілін. Бұл келіп-келіп үлкен шайырға келді. Дегенмен болғаннан кейін айта бересің ғой, апамнан туған шырағым деп қоямын оған. Әзірге кейінгі көп қосқыштардың намаларына текст жазып беріп тұрған бірден бір шайыр жігіт. Марат Нағметұллаев. Рахмет. Жүда жақсы пікірлер. Енді SMS хабарларымызды дауам еттіреміз. Ассаламу алейкум, Далбай аға, лапызыңыз балентілей берсін. Қайларда сан қосқын атқарып берсеңіз. Сазенділер Тұрғанбай Жаулан, Тимур, хан басқалар қолларыңыз талмасын депті. Рахат атлы біздің Найшы сазендеміз. Рахат, сізге рахмет. Біз біздің ықласпентіміздің талабын орындаймыз. Қайларда сан бұл енді 98 жылдың майдаларында шықты енді бұл қосық. Қайларда сан деудің өзі жылдар өту, жылдар өту. Мысалға бір қызға 40 жігіт ашып болып, бір жігіт алады ғой енді Рүстем құсаған. Қалған 39 бос қалу керек біздер құсап. Сондай бір уақытлары жылдар өткеннен кейін ұшырасу оныңменен, оны аңсау, оған деген ерегі жүрек сезімдерінің бар екенін сездірген халда сағыныш. Қайларда сан Әлбетті, рахат Найшыға өз міннетдаршылығымызды білдіреміз. Басқа соның үшін қайларда сан жігіттер, қайларда сан. Және де SMS-леріміз аз кем оқиық. Жалы хауазда қамеше атқарып жүргеннен кейін Далбай ағамыз дәрхал тайын тұрды. Енді бірнеше SMS-леріміз бар, келген азғантай оқимыз Далбай аға. Мархамат. Ассаламу алейкум, Қарақалпақстан телеканалы Саз Сәубет көрсетуі жамағаты. Ұстазым Далбай ағаға күш қуат, беккем денсаулық тілеймін. Біздерді шәкіртлерінің алдында хамеше аман сау болғай. Ұстазымыздың атқарған қосықларын айтып өстік. Елі де үйренетұғымыз көп. Дөретушілік табыстар тілейміз. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Бегіс Темірбаев шәкірттіңізден келген. Рахмет, әзізім, рахмет, Бегіс бай. Өз мінетаршылығымызды білдіреміз. Далбайға хайт байрамларыңызбенен құтылықлаймыз. Сізге балент лапыз тілейміз депті 93 абоненті. 1971 абонентінен келген. Рамазан хайты мүбарек болсын. Далбайға дүретушілігіңізде табысылар тілейміз. Гүлзиба қыз, Гүл Яңлыды қосын атқарып берсеңіз. Шоманайдан Өмірбек һәм Мершат Жәлменовлар шаңарағынан келіпті. Сондай-ақ ораза айы құтлы болсын. Далбай ағамызға бекем денсаулық, шаңырағына аманлық тілейміз депті. Айтбай Тәжібаев һәм қызғеткен ел аты жігітлері депті. Рахмет. Және де мінекей жиеніңіздің бірінен келген. Мен Респодан Батырман дайыма сәумет сәлем жолдаймын. Шаңырақ ағзаларымызбенен бәршеміз тамашалап отырып бас. Бәлент пәруазлар тілейміз. Респодан Батыр Брамашыман депті. Рахмет, рахмет, Батыржан, рахмет. Концерт зор өтіп атырыпты. Далбай ағаның қосықларын сүйіп тыңлаймыз. Тумарис қосығыңызды атқарып берсеңіз, сазенделерге қолларыңыз талмасын, шаршамаң депті.
Дәл баяға гөзал қызға қосқын айтып берсеңіз деп 86-40 абонентті. Дәл баяға хауазың жаңлай берсін, өміріңіз ұзақ болсын, қосқыларыңызды естіп демалып атырмыз депті Қараөзектен Аженияз атлы ықласпентіңіз. Бізде өз ықласпентлерімізге SMS хабарларыңыз үшін мінеттаршылығымызды білдіреміз. Әлбетте, құрметті Далбаяға әкеміз Мақсұттың 16 апрель туылған күні менен құттықлап бір қосық орылап берсеңіз, Исламбек Динара ұл қызлары сізге әумет тілейміз депті. Туылған күн иелерінің баршасын құттықлап қоямыз. Өз кезегінде Далбаяға дауысыңыз талмасын, Рамазан мүбарек болсын. Қалқаваттан ықласпентіңіз Қуат Өтепов сізге талмас күш жігер тілейді. 3122 абоненттен келген SMS. Көрсету жұдай жақсы өтіп атырыпты. Шаңырағымыз бен сүйіп тамашалап отырмаз. Далбаяға қосықларыңызды жақсы көреміз. Хауазыңыз еледе бәлентілей берсін депті. Меке алыс мойнақтан ықласпентіңіз Айтжановлар шаңырағы. Бесенова Маржан Бұршытау ауылынан Далбаяғамызға бәлент паруаз. Хауазы Барқұлла жаңлай берсін пайдтан пайдаланып, Маржан көлдегі көбесін және жадырасын ағаларымызды туылған күнімен құтлықламақшыман. Және де ұстаз Далбаяға хауазыңыз жаңлай берсін, бақтымызға аман жүрін, сізге денсаулық тілейміз. Шәкіртлерің Султан Жүсіпбаев һәм Азима Үсенова депті. Қосқышларымыз. Қосқышларымыз. Хауазың жаңлай берсін депті Испандияр атлы ықласпентіңіз. Қазір бізге тікелей қоңыраулар келіп атырды, біздердің оқуымызға кезентетіп атырды. Бізге лажы барынша SMS хабарлар жолаң, Telegram тармағымыз қосылып тұрды. Жаңа айтып өткенімізде 99 кодыменен 583-41-40 номері арқалы хабарларыңызды жолласаңыз, біз оқу ымканиятына иеміз. Қоңырауда жауап бере алмаймыз, азиз телетамаша көрді. Далбай достым, концерт зор болып атырыпты. Сіздің концертіңіз дихалларымыз бәрігі жұмысларды баслап жіберген. Ауыл қожалық қызметкерлеріне еш беріп атырыпты деп ойлайман. Хүрметпенен министрліктің жәмәті атынан басланғыш кәсіптік ауқамы басылығы Марат Құрбан Язып депті. Далбаяға хауазларға хауаз қосыла берсін. Үйіміздің ағзаларымыз бенен сіздің қосықларыңыз тыңлап отырмыз депті Бахадыр Бегімбаевич. Рахмет. Далбаяға хауазың жаңлай берсін. Біз қызығушылық пенен тамаша етіп отырпыз. Енді мына кесент етіп атыр бізге. Қазір Қуаныш Юсупов атлы сіздің ықласпентіңіз. Бізде өз мінеттаршылығымызды білдіреміз. SMS хабарын жолдапты. Және де мінекей Ақтау қаласынан сәлемдер, SMS-лер келген. Біз Ақтау қаласынан ауылымызды сағындық. Далбаяғаның қосыларын естіп, ешланып отырып біз. Бәлент паруаз дейміз, ағамыз қартаймасын, шаршамасын. Еледе қосықлары зор, таза-таза қосықлар шығарсын деген жақсы тілектер білдірген. Гүлхан, Гүләйім Батыр, Марина, Айка, Эленора, Марзия атлы ықласпентлеріңізге. Рахмет, таршесіне. Барлық SMS хабар жолаған ықласпентлерімізге, телетамаша көлерімізге, ұтыбарыңыз үшін мінеттаршылығымызды білдіреміз. Хабар жолаған қолларыңызды алмасын дейміз. Әлбетте, бұл хабарлар біздің қосықшымызға және де Әлхам Йош бақшылайды. Әлбетте, әлбетте. Көтерін кепетті және де қосықларымызды давам еттірсек. Қайсы қосықты атқарамыз? Бағанамыз айтқанымыздай, лирикалық қосықлар баршасы. Қосық қайларда сен? Мархамат. Қадыр Хилалов музыкасына. Әлімбай Сейтек сөзіне. Мархамат. Мархамат, мархамат. Жастығыңның қуасы қайлардасың кеуелімнің мұласы қайлардасың қол жетпеген арманым қайлардасың қосылының аласы
Son şazılar kötüm rana gelmeden Muhabbetin mende biraz şölleden Ara alız kevlem yakın bulsa da Yıllar boyu didarında görmedim Ara alız kevlem yakın bulsa da Yıllar boyu didarında görmedim Omutada boyladım bağım sen beni Keşirmende bir turaksız bildin Omutada boyladım bağım sen beni Keşirmende bir turaksız bildin Burca hangi Özüm turganda Suyalmayman Suyalmadım özgeni Bu dünyada özüm aman turganda Suyalmayman Suyalmadım özgeni Barmaydın kaylarda Seni oylar Taldım şirin kıyalga Geydi canım Sen yesemi tüskendi Sıymayman men Bulken dünya Ocağımda Ötünemin Canım beni keşerdi Men tileymen Sağan bakıt gelsen de Ara alız kevlem yakın bulsa da Diyanmayman Şürekimden uşardı Son şacılar öte dağı arada Aytan mayman şürekinin uşurdu Onu tede boyladım bağım sen beni Keşirmendey bir turaksız binden Onu tede boyladım bağım sen beni Keşirmendey bir turaksız binden Bu dünyada Tanha özüm turganda Suyalmasın, suyalmadım özgende Bolca hande özüm aman turganda Suyalmayman, suyalmadım özgende Kaylardasın Kaylarda sen, kaylarda Ay, rahmet Dalbay'a, sağ olun Rahmet, salamat olun
Şimdi, yine bir kosu kayırlarını kep kaldık zikler. Şimdi, Dalibayağa tab osu mauritlerdi. Şakırdınızdı de ortağa mırat eteye. Biz bileyemiz Dalibayağa ustaz şakırt. Albette, koplegen. Jolga koyuğan. Koplegen şakırtları bar Dalibayağanın. Albette, albette. Eğer mağıl deseniz, hazır ortağa mırat etemiz. Bugün studiyamızda Dalibayağanın şakırtı. Karagalpakstan Respublikasına hizmet körsetken artist Bahadır Razımbetov da keldi. Marhamat, marhamat Bahadır. Endi ustaz şakırt albette bir sahnada qosıq atqaru öz aldına bir baxt. Sol emes pe? Albette, her bir qosıqşığa da nesip ete bermeydi ol. Endi darhal qosıqqa nöbetti beremiz be Bahadırga, yaki bolmasa sövbet. Azma sövbet qılamız. Aha, sağolunuz. Hoş geldiniz Bahadır. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Waalaikum. Armanızlar. Rahmet Bahadır, Ramazan bayramlar menen sizde. Rahmet. Kutluklaymız. Şimdi ustazınızdan kaysı tareplerin özünüzge örnek etkensiz? Kaysı tareplerin algansız? Elbette. Dalibayağa bu insan hakkında aytatğan bolsam tareplerim jüde köp. Sebebi her bir şakırtke özünün bar akıl nasihatin tolık jetkerip bere alatın insan. Koldan kelgenşe amel etuvge hareket etip atırsız. Albette. Sonun ışında Dalibayağa mine kasından kaldırmay alıp jürüp de eñ bir jaqsı körgen şakırtının biri da. Albette. Jaqsı. Albette. Nöbet qosqılarımızğa. Nöbet qosqılardan aldım bir nesen aytıp ötkesim men. Marhamat. Endi şakırtın özi ustaz tutup kelip özi senin hürmet kılıp senin qosqılarında kämine jetkerip aytsa, bu ülken bakt, kaysa bir ustaz üçün. Şakırt köp bulmaydı özü, ustazam köp bulmaydı da. Ege degende, bu 5 nelde yeksen onun bari tutat degen fikirden aulaq bolu kerek. Odan ya birevi ya ekevi tutat. Onam köterip tige bersen olur kolajı. Son üçün şakırtlar son şaksın. Yani men Bahadırdın bir mağan degen bir nesi, öz aldına. Son üçün Bahadır'a aytaman Bahadır. Özü boyu kişkanday adamlar, ulu insanlar bu. Ulu insan boyu kışanday bu. Son için ben boyu uzunluğu şakırtmamışı alığım gele vermeydi. Şakırtlarım ben gözümü sığın bak kilerim. Yani boyunuz teğen boğandan gel, sel mahtarım olacaksın. Ova, bırak, bırak ben boğana aytaman, sen boyun benim mahtanmamağın, sen beni ötkenin benim mahtan deyiminde, mertebe meyin. Beni ziyat öt deyiminde. Sol sakın ülken bak deyiminde. Son için marhamat. Sağ ol oğlum. Marhamat. Yende, ustaz bana bir kosu atkarsak da. Aha. Sen mağandı gılayık. Sen aldım ben yek kosu atkar bul. Ova, kim üçüncü olsun kim vakti mi kelimen sen? Marhamat. Şakırsan. Marhamat. Ustazın aytkan orlaymız. Albette, albette. Marhamat. Ustazın özünün atkargan qosıqlarından endi künü menen soranı atırdı. Gözal kızga qosıqın. Jıla jaqsı. Marhamat. Tınlaymız. Jıla jaqsı. Sazendelerimiz marhamat. Жаңа туған айға мегзеп сырлы көздері Талшы бақтай қыпша белі шерін сөздері Қасын қағып жүрегіме кеттім от жағып Сыңғырлаған күлкіменен билеп алған қыз Ай жамалың көркің мені отқарға Saldı Göz aldımda İles iles Nazlarım kaldı Gözlerimden Tünü boyu Uykumda aldı Göz al kızının Kıyalımda Bile bağlan kız Seni ansa Gözlerim kaldı
Бахадыр. Рахмет, саламат болуң, сондай ажайып қосық. Өткен сапар сіз біздің Совет кешесінің құтлы мейманы болдыңыз, тікелей эфирде жанлы қосықлар атқардыңыз. Сондан кейінгі ықласпентілерден қандай пікірлер, қандай сөздер естідіңіз? Әлбетте, енді бұл үлкен каналдан бұндай бір эфирден жанлы ауызда концерт берудің өзі аңсат емес, себебі енді bir жағынан қосықшы ұшынам бір арзу арманы. Мен жуда қуаншылымын осы эфирде қатынасқанымнан. Әлбетте ықласметлерден көп рахметлер келді. Жыл минеттарымды білдіремін. Рахмет. Давам етеміз Бахадыр кейінгі қосықтарға. Әлбетте енді ұстаздың және бір қосығын атқарып берсек, Дилбарым атлы. Дилбарым. Дилбарым қосығы, мархамат. Rahmet.
рахмет. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз. Демиз Бахадыржан, хавазыңыз талмасын. Шыда жайып қосық болды. Енді ұстаз менен біргелікте сенің көзлерің қосығын атқаратығын шығарсыз. Мархамат. Әлбетте, әлбетте. Қайсы ұстайсыз, сол ұстайтамыз. Мархамат. Келіңіз, Әлбайға. Енді біздер қосылар менің сол 87 жыл майдаларында жазылған қосық. Енді бүгінгі деймін айтылған шығар, көп мен оны есте бермедім. Бахадыр жанға бір қосықтардың бірі осы болды. Не дегенде, кәміне жеткер байтан жігіттің бірі осы болып тұрыпты. Сізді жақсы. Кеттік. Жаслық жігеріме ұлхан бағышлап, мұң
жылуанас менен күлөр көздөрүң, муң жылуанас менен ай күлөр көздөрүң. Жасла жигерме илхам багышлап, муң жылуанас менен күлөр көздөрүң, муң жылуанас менен ай күлөр көздөрүң. Рахмет. Рахмет. Устаз шакирттин аткаруунда сондай бир ажайып кошук болду. Биз миннетташылык билдиребиз. Энди Далбайга тап успайтларда азыр бир суроо туулады. Ихласментлерибизден де келип атыпты. Айрым тарау ийлеринде жылдар өткөн сайын тажрибе топланады, шир ахласады, таланттын кырлары ашылады көп тарауларда. Энди кошукчуда кандай? Жас мүнген сайын. Кошукчунун барып-барып ашылса дөгөс. Кошуклар эгер кишинде талант болатын болса, инсанга берилетин бир гана нерсе көркү менен адамына, аны окуткан менен, шоктан менен пайдасы жок. Ода талант болмаса эгерде. Талант болса, ал адамда бир нерсе болот. Өзү айтылады, 100% деп алатын болсаң, сонун 95% минет, 5% талант. Талантты өсүрүү керек да, өзүң сону кимгедир жугурасаң, кимгедир устаз тутасаң, өзүң музыкалар, өзүңө түшөтүн сөздөр жаздырасаң, бул энди өз алдына ар нерсенин машакаты бар да. Бул нерседен кашпай келгенлиги ушуна бүгүнкү күнгө келип, мынакей өз катарынын арасындагы көрсөтмөсүн тупалап, таланттуу кошукчулардын бири Кыргызстан кызмат көрсөткөн артист. Халкыбыз тааныйды, жүргөн жерден мисалы эки адам бири Бахадыржан калайсың десе бул үлкөн бакыт сен үчүн. Албетте. Ошон үчүн бул мензилде саган азизим менен шабыт тилеймин. Кимдир кийилге дейм табар, кимдир такта өбүргө дейм, кимдир мунерде калар. Мен сага бул маселе үлкөн шабыз, белен парваз, күч, талант тилейм. Аман болсун. Жада жакшы, Бахадырга бир сурап. Устаз менен бир сахнада бир кошукту аткардын жоопкерчилиги. Албетте аңсат эмес. Себеби сондай, ул инсандын алдында туруп, кошук аткаруунун өзү биргеликте аңсат эмес себеби. Bunun öz alına jügü var. Bırak men için bakt. Her sefer memleketlik imtihanga kirgen diye bulatın şu an. Elbette. Güzel, jaksı. Sizden aldağı dürütüşlüğünüzde balen parvazlar dileyimiz, ustazınızın yolunu bersin deyimiz. Salamat olun. Ustazınızda tavsiyeler olsun. Bu kadar sağ olun. Salamat olun. Salamat olun. Sizge kuş batın. Yine de sorunda şarık bir jaksı soru kozgadınız. Jas ülkeyken sayın dağısta, kanday gözgerisi boladı, baskada deyip. Şimdi sorunda yine bir Далбайга суроо кеп туулат да. Өзүңүздүн перзентлериңиздин арасында сиздин жолуңузду туткан, сиздин тарауыңызды туткан балдарыңыздан барбы? Таңлаганлар. Таңлаганлар. Көркөм өнөр тарауы тарауында менин шаңырагымда өзүмдүн башкалардын баарды кошуп айта турган эле бул. Энди үйдөгү менин өмүрлүк жолдошум бул балетмейстер. Балетмейстер таңсын сабак беретин инсан да. Таңсы үйрөтөтүн, таңсын сырларын. Сол себепле бир кыз бир балам бул хореографияга айланды. Аяк оюн. Аяк оюнга. Бирок кошукчулук жок. Сонун үчүн экөө маданият тарабында. Бир бирин маданият тарабында. Жыраклашып, жырак кетпеген. Рахмет. Энди жакшы. Жана да SMS кабарларды окуйт. Себеби көплеп келип атырды. Өз убактында окуп да үлгөрүбүз керек. Үлгөрүбүз кыйын болуп калат. Энди сонунда мынакей Шымбайдан сәлем депті. Кешіресіз. Шымбайдан сәлем. Далбайға хауазың жаңлай берге. Рамазан айы мүбәрек болсын депті. Аллан берген Фла Шаңарағы 28-84 абоненттен келіпті. Далбайға хауазың жаңлай берсін. Концерт жақсы өтіп атырыпты. Орақбай Өтепбергеновті бүгінгі туылған күнімен құтлықлайман депті. Қанлы көлден Айбек Назарбеков. Мархамат. Далбайга ассалому алейкум. Саз сөөбөт кишеси көрсөтүү кызматкерлерине баарына өз миннетдашылыгыбызды билдиребиз. Шаңарак агзаларыбыз менен Далбайганын концертин жүдө көңүлдүү көрүп дем алып отурупбуз.
havazı talmasın, ağamız hemişe aman bolsun, şakırtlar köbeyte versin, Bahadır Razımbetov'te şakırtları davamlı bolsun dep de Özbekistan Memleketlik Filarmoniyası, Karagalpakstan Respublikası filialı bas injineri Eşbayev Timur Turdubayev işten kelgen eken. Sutarau. Sutarau nesi? Jene de devam etemiz. Assalamu aleykum. Har maŋ Rüstemaga, Şarygül apa, şarşamaŋlar körsötüp ajayıp bolup atırdı. Bizler şaŋarağımız menen Dalibayaga hem Bahadır Razımbetovlardıñ ıhlas pentimiz. Havazları talmasın. Karaözöktön Jaksı Muratovlar şaŋarağı depti. Rahmet. Jalpaq Japtan depti 0124 abonentinen kelgen. Қосықларыңызды анам мен бірге тыңлап демалып отырмыз депті Нөкістен Маманби атлы ықласпентіңіз. Дәлбаяқ хауазыңыз жаңлай берсін депті Шоманай Ақтерек ауылынан Шахноза Дәлібаева. Енді әзір егерде операторларымыздың алу мүмкіншілігі болса, бізге мінеке ашылмай тұрған 241 SMS хабар келіп тұрды, 51 қоңырау келіп тұрды. Біз оларға жауап бере алмаймыз, тек қана Telegram тармағынан келген хабарларды оқу мүмкіншілігіне иеміз. Демек, давам еттіреміз. Ассалаум алейкум, Рүстем аға. Харман концерт зор болып отырды. Дайымыз Қазақбайдың туылған күніменен шын жүректен құттықтаймыз деп Шымбайдан Руфат, Самат, Шухрат деп жақсы тілектер білдіріпті. Туылған күн иелерінің баршасын біз де өз кезегінде құттықтап қоямыз. Демек, және де Kocaeli rayonundan İhlas Penti men Dalibay ağanın sağ bolsun hemişe baktığımızda aman bolsun havazları talmasın dep Kocaeli'den Polat isimli İhlas Penti'ngiz nömeri körsetilmekte. Rahmet. Tastayevlar Şaŋarağından kelipti. 92-93 abonentinen Gül Yaŋlıdı. Men kegelişi men Allah Esenbay. Dalibay ağanın İhlas Penti men havaz jaŋlay bersin. Taşkentte oqığan dawırımızda awıldı sağınıp Dalibay ağanın qosıqlarını tıŋlaytığın edi. Hazır sol dawırlar esimizge tüsüp atırıptı. Kekelden su alğan kız qosıqın atqarıp berse eken dep soranıptı. Eger de mümkinçiligi bolsa sorawlar boyunca qosıqqa nöbet bersek, e? Jäne bir SMS oqıp bersek, Dalibay ağa sizge balent parvaz tileymiz. Aga konsert zor bolup atırıptı. Sizge küş quwat tileymiz. Aga Ініңіз Қалжанов Сәрсенбайдан депті. Рахмет, Сәрсенбайдан рахмет. Үлкен. Және де біздің Қалбайға Қалжановтың баласы бол. Үлкен ұстазымыз Қалбайға Қалжанов деген бақсы өтті. Биыл 70 жылдығын берді соның баласы. Және де Доспан Жүгінісовтан келіпті. Ассалаумы алейкум, сәссәубет көрсетуіне Дәлібайға хауазыңыз талмасын, сәзенделерге де қолларыңыз талмасын деп Доспан Жүгінісовтан келіпті. Рүстем Шаргүл, қалайсызлар? Эфир зор өтіп атыр. Мен Дәлібайдың класласы боламан. Атым Бибажар. Достым, қазір біздер Ұлбеке Бекімбетованың үйінде қонақтамыз. Бибісәнем, Анар, Қомша, Сарбеке, Ұлбеке, сізді тікелей эфирде көріп отырмыз депті. Сіздің класласларыңыз болса керек. Мақтанышымыз еді мектебіміздің. Ел қызметінде ажайып қосықларыңызбен шаршамай қызмет ете беріңіз. Барқұлла сондай қосықларды күтіп қаламыз депті класслас қызларыңыз жалынды сәлем жолдап сізге. Рахмет сіздерге әзіздер. Және де SMS келіпті, келуі тоқтамай жатыпты. Демек Дәлібай аға ұстазымызға балент парваз тілейміз, денсаулық тілейміз. Хәмеше алдымызда ұстаз болып, денсаулықта, балент парвазларда алдымызда жол көрсетер яшылымыз болып жүре берсін. Шаңарақ ағзаларына да бәріне бақыт тілейміз, жұмыстарында табыстар тілейміз, ұстазымыз шаршамасын деп филармония, Қарақалпақстан Республикасы филармониясы директоры, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Бақтияр Есемұратовтан келді. Рахмет, сайдылайыш, рахмет. Мархамат, енді қосықларымызды давам еттірейік, көрсету үшін ажыратылған уақытта шамаласып келмекте. Рахмет, SMS бергендердің бәрі-бәрісіне рахмет. Аман болын. Сіздер арқалы мен Дәлібай, сіздер арқалы мен Бетмұратовпан. Енді, әр кімнің туған жері Мысыр шәһәрі дейді. Соның үшін біз Кегейлде туылғанбыз. Кегейлге Жалпақ Жап бойларында, атырапларда үлкен-үлкен инсандар шыққан. Көркем өнер тарауының өзінен Ұлан Сатпаев шыққан ол жерде Нәжімеддин аға. Зиядин Лепесов, Құрманбай Зәрединов деген композиторлар. Кеңесбай Рахманов та үлкен шайыр. Талант иелері. Мақсет Бабанезов те генерал. Қарап тұрсаң. Пақтаның академиктері, Бәкір Кәрімбердиев, Матәлі Емжаровлар, үлкен академик, Тұрсынбай Ешжановлар. Шыда жақсы. Бір ғана ауылдан соның
arasında bizler Әлімбай Шетек екеуміз бармыз. Шида жақсы көрсеңіз. Соның үшін кегейлісі болғаным үшін кегейліге арналған қосық жаздырармыз, бәлкі қиялымызда бар. Ол кегейлі. Енді кегейлден су алған қыз деген бір әжайып қосық айтқымыз отырды. Енді Әділдің қосық айтпаған менім кегейлінің қыздарын мақтағым келіп отырды. Шида жақсы. Өзі қайсыз достың үйіне барсаң кегейлі мақта дейді ғой, сондай да. Сұраулар бойынша кегейліден су алған қыз Мархамат. Кетті. Жігерімі кегейліден су алған қыз апаң суға жіберді ме кегейліден су алған қыз апаң суға жіберді ме кегейліден су алған жүзіңнен тамар зия сен бір гүзел бүлбүл күйі кегейліден су алған қыз сен бір гүзел бүлбүл күйі кегейліден су алған қыз Рахмет Әлімбайға. Сау болың, саламат болың дейміз. Енді бір жайын қостың реті кеп тұрды да үрсім. Енді Алысоя Султанов деген бір жай бір адарым бар менің, ақсақалым. Олар енді творческий семья
Ova Qaraqalpaqtın bir ajayıp qosqısı, menin bolsa dostum köpten. Ova Bazargül Karimovanın ömür yoldaşı. Bu adamın hazır 50'den 60'dan artlıq men biletin. Odan köp çıxar belki. Qosq tekstlerine namaz yazıldı bunun. Sonun içinde yarışkı degen qosq bizim nemizge tüşkön. Payımızga. Şimdi Dalıbay'a yarışıkına sazendilerin sayılanaman degen şi bir 3-4 SMS adam özü vaxtlarına jetkizip koysak da batırıpız. Dürüst aytasız. Dalıbay'a ustazımızga balent parvazlar tileyimiz. En birinci nöbette densaulık şarşamasın ustaz. Dip kompozitor Ajnyaz Pahradinov'tan geldi. Rahmet Ajnyaz, rahmet. Dalıbay'a sizin kışkene gana ıhlas pentiniz bar eken, bizim Sultanbek atlı tamasha koyumuz. Hazır osu korsetudu tamasha yetip oturgan eken. Biz öz kezegende Sultanbek'ti bugünkü tuğulgan künü menen kutulqlaymız. Albette sizin ıhlas pentleriniz bolgandan kiyin, albette ustazı hem şakırtının ıhlas pentimen degen xabar kaldırıptı. Dalıbay'a hem Bahadır ağa balent parvazlar tileymiz, qosıqların süyüp tıñlayman degen pikirler jazıptı. Rahmet Sultanbek. Sultan деген атты көтеріп жүру Sultanbek қосылғаннан кейін болған. Sultan дегеннің өзі ауыр нәрсе. Sultanbek дегенді көтеріп жүру үлкен нәрсе. Sultanbek деген жігіт болу. Сау болсын, саламат болсын. Туған күндері құтты мүбарек болсын деп. Ұзақ жас тілейміз. Албетте. Қосықларымызды Sultanbek'тің туған күніне де бағышлаймыз. Албетте, албетте. Және бір есімімізге келген Дәлібай ағаның ықласпентіміз. Біз шаңарақ ағзаларымыз бенен тамаша етіп отырыппыз. Кеуілі демалып отырыппыз. Мен Респодан Тимурман 11-12 абонентті ықласпентіңіз. Рахмет, саламат болсын Тимуржан. Демек, бәрше бүгінгі туылған күн иелерін өз кезегінде құттықтап қоямыз. Қазіргі атқарылатын қосық мінекей Sultanbek'ке һәм басқа да туылған күн иелеріне арналады. Дәлбай, қуанышларыңызға бақшылар, мархамат. Енді микрофонды қосып берің. Мархамат. Енді қазіргі айтылып отырған қосық жаңа айтқанымыздай ярышқа. Бұдан да және менің сөзді шәкіртім отырыпты. Bahadır Razımbetov bunu kemine keltirip aytkan şigitlerden biri. Men jene bir duet kılıp aytuğa şakırman. Bırak, basla biz beremiz bunu. Marhamat kılıp kelebir azizim. Bahadırjan. Altyazı M.K.
жас болып кете. Кейінен телмере, ұзақ қарасам, май көздеріңе жас болып кете. Рахмет, рахмет. Және де қосықларымызды давам еттірейік, Дәлбай. Енді есімдер келіп отырды. Енді қосықлар көбірек айтылсын деп. Аға, енді бір қосық бар. Бағана да бір айтып өтіп кеттім мен. Бір қосық жазылуы мүмкін. 100 қосық жазылуы мүмкін. Бір намаз жазылуы мүмкін, 50 қосық жазылуы мүмкін мысалға. Ямаса солардың ішінде bir kosuk meyana tavrak zirge varıp kalıqa bulat dedim. O sonunda bir kosuklardan biri. Özbekistan Armanı, Özbekistan'ın Karapapasan Kalı Sayırı, İbrahim Süptüm. Tört kuplet nersege sonunda bir dünyanı kırgızgen. Bu anamın o şairinin kolundan kelebermesi de böyleyim. Ne kadar günde. Şu yerde İbrahim'in, İbrahim'e kendi belirildi. Sonuçta cahı cennette basın bugün. Oğlu şairimizin. Kızıl köylek deydi o. Merhaba. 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 Kızıl köylük kanat denende kadde boyların ajarası kırıp geldim canım. Oturganın yesekte aşı görüp geldim şanım sen yendo men oturganın yesekte aşı oturdum ben yenge yepeske aytar sözün nene adası aytar sözün nene adasın şaşlarında sipadım əsdi canım qanday turdu şarası şaşlarında sipadım əsdi canım qanday turdu şarası süyşem dedim alıp kuşaka Leblerine lebimde basıp Kuş karasım soğuk bırakıp Al bir adımım akıldan sasıp Kuş karasım soğuk bırakıp Al bir adımım akıldan sasıp aytar sözün nende adası var oturdum men yenge yepeske aytar sözün nende adası var şaşlarında sipadım əsdi o xanımda ay turdum şarası şaşlarında zi
sıfadım əsdir Canım qanday turdib jarası Qızıl qoylu qınab denildi Qadı boyların əşarası Kırıp geldim canım sen yendi Men oturan yesekte aşı Kırıp geldim canım sen yendi Men oturan yesekte aşı Men oturan yesekte aşı Rahmet Albayga, jüda ajayıp. Jüda zor qosıq boldu. Jäne de qosıqlarımızı davam ettirik. Hazır gana bizim SMS xabarlarımız üstünde Gülnara atlı ıxlasmendiñizdiñ bugün tuğulğan günü ken. Sı tuğulğan künü menen şın jüreğimizden kutlıqlap, kelesi qosıqtı sı tuğulğan kün iyelerine, qoanş iyelerine bağışlaymız. Marhamat. Qoanş iyelerine arnap. Endi har bir xalqtıñ şığısı xalqtıñ negizi boladı. Milletin negizi bolat. Sonun üçin az halk, köp halk degen bolu mümkün. Bu endi halklardın içindegi hammesi özinin burunqı tarihine jakınlasa köp jerge barıp kalat. Sonda sol dövrlerdegi bizim tarihimiz hem tarihka barıp kalgan. Bunu biletimiz sebebiz Özbekistan hem Karakalpakstan halk sayarı Özbekistan kahramanı Ibrahim Yusuf'tun bir acayip kosu biz dedim. Kompozitor Lüküen kompozitorum benim Kurumbay Zeledin'in koluna çıkıyorum. Bu yönde sol devirlerdeki Oks Daryası da batırgan hazırgı Amudarya, Yaksar Daryası da batırgan hazırgı Sırdarya, Vugusu de batırgan hazırgı Aral Tengizi ortalığında eski masyagetler kavimi ötken. Bu masyagetler kavimi bunlar bizlerin şıkısımız. Devalı batırıp da tarih. Bu hakikatlıka turu keledi. Sonun için usta Gözdal kavimin Acayip patçası Tumarisa hakkında afsanalı hoşuk. Merhamat. Barışı Tulgan Küller iyilerine arna. Kuanış iyilerine bağışlanalı. Merhamat. Kuanış. Masagetler tuğan yelge Kuyaş tüsüp külkü görme Herre konbay güldün gülge Darak sırgıp meyva verme Kanday sen bar bol ömürde Düzge kaşık yeşler gön
Sağ olun, salamat olun. Havazınız talmasın. Şimdi Dalbay ağa, sorunda mineki biz dil tamaşagörlerimizge jüzdenemiz. Bugün siz kütken, siz sağıngan, ustaz qosqışı, Qaraqalpaqstan Respublikasına kızmet körsetken artist Dalbay ağa Mambet Muratovtıñ bir-birinen ajayıp qosqıların tıñlay otırıp, bizge ajıratılğan uaqıttıñ öz jumağına jetip qalğanında aŋlamay qapız. Дұрыс айтасыз, хақиқатында да жақсы сөз, жағымлы қосық жанға ләззет бағышлайды. Әлбетте біз және бір мәртебе битакрар талант иесі, ажайып қош хауаз ұстаз қосықшы Дәлібай ағамызға ілхам еш тілейміз, саулық, саламатлық тілейміз. Қала берді, бүгін мінекей пультта, студия ішінде қызметте отырған барлық инженер-техник қызметкерлерімізге, сондай-ақ студиямызда отырған мінекей сазенделерімізге өз міннеттаршылықтарымызды білдіре отырып, біз көрсетуіміздің бүгінгі санын жұмақламақшымыз. Әлбетте, жақсы күнде, жақсы тілеклерменен және дидар көрсу, несіп етуін тілеп, ұсының менен көрсетуімізді жұмақлап. Әлбетте, қазір жаңлайтығын қосығымыз бүгінгі көрсетуіміздің бәнт басары болады, әзіздер. Дәлбай аға, сау саламат болың, және де студиямызда күтіп қаламыз. Ең соңғы қосыққа нәубетті береміз. Рахмет. Енді Дәрико Жаңбаева деген бір ажайып композиторымыз болды. Бар Сәлмен бай аға садиқ сөзіне бір өшпес тема. Махаббатыңнан деген бір жақсы қосық бар. Мархамат. Берике катып калган. Тыңдайбыз. Мархамат. Менин азиз бирадарым. Көбүргөн шаярдын барасы Мурат Бөбүргөн чечен арагында акылыктуу болду бүгүн. Ажайып. Көпөймөн эсе. Өмүр жашы менен деген болсун. Сен жашы көрөт болсун. Бір сәр ойталға Сашыртып отырдым Сахарды таңды Шына шығым болса Кеулімді аңла Бір жасап қаларман Мұхабатына Шына шығым болса Just a time.
gözleşken sarhozdan boyunda görmesem canarman muhabbetine sol gözleşken sarhozdan boyunda görmesem canarman muhabbetine. Şarayına gözlerim kanar aşkında yürekte canlar canlar aytılmay tenen o sözlerim kanar lal bulup kanar mı muhabbetin aytılmay tenen lal bulup kalar mı muhabbetin şaşlar temiz avlana taşar boyunda acaya varmalı şaşar oyunda son gözlesken sarhozdan boyunda görmesem canarman muhabbetin sol gözleşken sarhozdan